Hello guys, lamso taisa ani ketal video wo tabo hingke phung aisi siri ikonai di tini china go gita pat khlainai obon bagai ang phungo dakti no bosawai tukui paikha pokrok suwai hingke narok no phunuknai ang muithung tam tamo songjaknai tong oro hingke gangla tubujak iko gangla songnai mungsa tai kosoi bai khira oro ke moso haising helabai toni rikha waisabai no tai gangla bo helabai toni rikha oro wo baksa hingke ip khum hingka hingke original dana plastic norok sati comment khlaioi o khum naithok ikonai di tabo hingke motai puja paye prasadok chabai achugui tonglaio ikonai di nokhlao kisung yango prasad chana nai tonglaio baglai chirai rok bai ke mui rok tam tamo songpaikha norok no phulungnai oro hingke dal songbaikha kapor baja mungsa obo khai kobi get songjak tai phantok baja mungsa yokha tai obo hingke gangla baja yogoi mone paibikha tai obo khai tomato bai songjak kitabo maijai tonglaio jadi takrao lai phangbai wahan chakui songjak tabo hingke ang khai oro neramis mui naja gangla baja kobi get tai tongo kosai awanduru hingke ang tabuk maisa sinai yango phantok baja bai moso baja obo hingkai mairok muirok chaipabeikha joto borok thangpaibekha tabo hingkai sairik jorao ang sin nokhlao khumnai di naithotok o ma lalima bo bai tongphaiku ikonai di khumo ang video khaidai family lalima bo bir phaijak naithok lalima bo kufur khum bo kufur nai di busung busangui tongkhai iko bir thaga lalima yango bir thaga lalima nai di i khum nai di tabo dui jorao hingkai ekdom photo dup khe barsugo bo motom bo motom ta